Ҫитес эрнере Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Чӑваш Ен шучӗпе 100-мӗш ӑмӑртӑва йышӑнма тивӗҫ пулни пирӗн республикӑри спорт аталанӑвӗ ҫӳллӗ шайрине ҫирӗплетет. Ҫӗршыв чемпионатне ирттерес ыйтусене паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ӑмӑрту утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланать. 4 кун пыракан чемпионата ҫӗршыври 700-е яхӑн чи ӑста спортсмен килсе ҫитмелле. Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӑвӑрт утакансем, сикекенсем, перекенсем тата ыттисем те вӑй виҫӗҫ. Пурӗ 20 тӗслӗ ӑмӑрту пулӗ. Спортсменсемпе пӗрле вӗсен тренерӗсемпе пулӑшакансем, спорта юратакан пин-пин ҫын пулӗ Шупашкарта хӑнара. Ҫавӑнпа спорт лапамӗсем те, хула урамӗсем те таса та хӑтлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшмалла. Хӑнасене волонтерсем те пулӑшӗҫ. Чемпионат умӗн Чӑваш Ен тӗп хулинчи тӗп стадион та ҫӗнелет. Калӑпӑр, унта йӗтре тата ытти спорт хатӗрӗ ывӑтмалли ятарлӑ лапам тӑвӗҫ. Чемпионата пирӗн ентешсем те чылайӑн хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑмӑрту йӗркелӳҫӗсем пурне те спортсменсене хавхалантарма стадиона йыхравлаҫҫӗ. Тупӑшусене ҫӗршыв шайӗнчи Матч ТВ телеканал тӳре эфирта кӑтартма палӑртать. Вӗсем епле иртнине, паллах, наци телекуравӗ те анлӑн ҫутатӗ.